Budno spremljamo situacijo v Srbiji in res smo zelo zaskrbljeni. To je uradna linija vodstva oziroma predsednice komisije in članic, ampak oni mižijo. Tisti, ki mižite, torej in dopuščate nasilje in dušite upanje za boljšo prihodnost, pa ne samo njihovo, ker veste, to upanje bo morda nekoč potrebno tudi v vaših državah. Se boste takrat spomnili na gnile kompromise in še bolj gnilo tišino? Vas bom jaz spomnila. Tudi besede brez dejanj so izdaja. Hvala lijepa kolegice na vašem govoru. Imam samo jedno pitanje. Može li oporba, u kojoj su očito nacionalističke velikosrpske snage itekako važan dio, doista odvesti Srbiju u Europu? Hvala lijepa. Hvala vama, potrudit ću se da pričam na hrvatski. Ja ne podržavam nacionalizam nikad. Ne podržavam ni one koji su za dom spremni, a ne podržavam ni bilo koje druge koji su toliko borbeni u svom nacionalizmu da nekad zaboravljaju da to u stvari, ta prošlost nije najbitnija, nego je bitnija lepša budućnost za ljude. A to ne važi samo za Srbiju. Znate šta mislim?